Ha, minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Puseb ngon peugah-peugah nyan. Oh, ha, ngon ilham. Ha, nyan na mangat dam na. Lheueh tacue kubeue gob saboh beue. Meureumpok beungoh raya minal aidin wal faidin. Kubeue gob, beue-beue tabloe. Ha. Ha, si meunan. Ya, ataupun ureuëng. Insan, dasar kalimat insan, insan nyan daripada nasa ataupun nasia, manusia, artinya penuh dengan kelupaan. Tuwoe muwoe, nyan si geutanyoe meunan. Tanyoe manusia tuwoe muwoe. Peue tuwoe muwoe? Tuwoe muwoe bak barang geupeue. Baik tuwoe muwoe nyan ata nyang peurintah ataupun tuwoe muwoe nyan ataupun tapeutuwoe-tuwoe droe teuh. Nyang geukheun buet maksiat. Kadang-kadang maksiat nyan dari idéh dalam tok, hana iteubiet-teubiet u luwa, terkadang-kadang dari dalam até sampai trok iteubiet u luwa. Watée nyan keuh neubri ganjaran, neusiksa lé Allah dengan sebab berbuat maksiat. Dan yaitu yang ditakdirkan bahagia oleh Allah Taala dengan hampir daripada hadarat Allah. Dan dalam até cit neupiléh lé Allah Taala ureuëng nyang bahagia dalam ridha Allah. Ureuëng bahagia, pakon bahagia? Bahagia bak soe? Bahagia menurut Allah. Pakon bahagia? Karena roh dalam ridha Allah. Soe nyang ridha Allah Taala nyan? Ureuëng nyang toe deungon Allah. Soe nyang paleng toe deungon Allah teuh? Ubena anggota tanyoe nyang paleng toe deungon Allah adalah até. Dan nyang paleng saah toe geutanyoe deungon Allah, neupeugah lé Rasulullah watée tasujud. Seakrab-akrab insan, seakrab-akrab hamba dengan Tuhan, dengan Allah adalah di saat geutanyoe melakukan sujud dalam salat. Meunyoe lam sujud sembahyang hana toe cit perasaan tanyoe ngon Allah, nyan berarti ka abéh. Ka neupeugah inan paleng toe, hana toe cit. Nyang ka abéh nyan hana cara lé untuk toe. Inan nyang toe. Ka tasujud lé geutanyoe mantong jiôh tanyoe deungon Allah. Duk, duk. Oke, jom. Hai ka tapeuduek ulée iho bak tanoh, bak tumen tapeuduek ulée. Padahai ulée dasar keumuliaan. Ulée ka gét miyueb, ka santeut ka leubeh manyang ulée, ka santeut ulée ngon tapak, ka manyang punggong teuh. Nyan inan bukti hina geutanyoe dikeue Allah. Han toe cit tanyoe. Hana meurasa lé geutanyoe, hai tem meurasa lé até teuh nyang bahwa nyang tapeubuet nyan cit keu ata geuyue lé Allah. Karena geukheun deungon ihsan, kiban ihsan nyan, "Wa'bud rabbaka ka'annaka tarahu." Sembahlah Allah seolah-olah kamu melihat Allah. Hai tem deuh tiat nyan, "Fa in lam takun tarahu," neupeugah Nabi, "fa innahu yaraka." Teukeudi lé geutanyoe, hai tem deuh Allah Taala bak até teuh, bak mata até, beutayakin mantong Allah Taala deuh neu geutanyoe. Ya, meunan. Nyan na tingkatan-tingkatan. Bahagia hamba, neupeubahagia lé Allah. Pajan hamba bahagia? Di saat toe deungon Allah. Kiban cara ngat toe deungon Allah? Peutoe até lé. Meunyoe ipeugah lé babah, "Lôn toe deungon Allah," tapi até tanyoe hana toe, nyan salah. Peue salah? Bak babah tok. Lagée tanyoe tapeugah tameuiman ngon Allah, buet hana meuiman. Tapeugah tanyoe tameuiman ngon Allah, tanyoe tapeugah tapatéh Allah. Tapatéh na uroe kiamat, tapi uroe ngon malam mantong lalée ngon buet maksiat. Kon hana salah, mandum na salah. Siapa pun punya salah. Cuman nyang tameudoa lé geutanyoe uroe ngon malam, beugeutem peumahfud tanyoe lé Allah. Kiban mahfud? Kon maksum bak geutanyoe. Meunyoe tanyoe manusia biasa, mahfud geukheun. Peue mahfud? Terjaga até dengan penjagaan Allah. Andai kata geutanyoe teusilap, peue teusilap, roh meupeubuet buet salah. Kon tasengaja that untuk tapeubuet salah, tapi geutanyoe ka roh meupeubuet salah. Langsung geubri sadar lé Allah. Roh meukheun peue? Astaghfirullahalazim. Meunyoe teukeudi roh brok até teuh keu gob, nyan até tanyoe langsung ipeugah, "Astaghfirullahalazim." Ataupun lé geutanyoe bak tajak-jak teujadi desya, até geutanyoe langsong yue kheun bak babah, "Astaghfirullahalazim, peue roh tapeugah keu gob? Peue roh lôn jak keunan, peue pulan, peue pulet?" Nyan geukheun mahfud. Peue mahfud? Teujaga geutanyoe daripada buet salah. Lheueh meupeubuet salah, Allah Taala neubri keusadaran keu geutanyoe untuk roh tataubat. Dan nyan ureuëng nyang paleng gét. Meunyoe Allah Taala ka geusayang keupada hamba, hamba nyang beureubuat salah, maka Allah geubri keusadaran untuk beurtaubat. Kon reuncana taubat, memang tataubat. Peue treuk lé makna taubat? Taubat nyan dasar kalimat daripada inabah. Peue inabah? Keumbali. Takeumbali ho, tapuwoe droe teuh bak Allah. Keumbali keupada fitrah, keumbali keupada keusucian. Peue keumbali keupada keusucian? Keumbali geutanyoe bak Allah lagée ban tajak baroe jih. Geuyue puwoe droe watée tawoe bak Allah, beulagée tajak meunan tawoe. Kiban tanyoe watée lahé teuh jameun? Hana desya. Ban lahé geutanyoe keureutah putéh. Ban lahé geutanyoe gleh. Lagée kaca hana meucue-cue. Óh watée tawoe bak Allah beulagée thot. Peugah lé Nabi, "Kullu mauludin ala fitratil Islam." Ubena ureuëng nyang lahé dalam donya, mandum lahé jih di ateueh keusucian fitrah. Dan nyoe tanyoe karab-karab fitrah ho. Man peue fitrah, peue han. Ha, nyan bak droe teuh. Ha, nyoe karab uroe raya fitri, fitri keunoe, fitri keudeh. Ha, minal aidin wal faidin, mohon maaf lahé batin. Sipanyang jalan. Ha, ureuëng meuáh desya, meuáh inoe i seumeujid, peue nyang ka tameuáh-meuáh bak jalan. Ha, ban ka meurumpok ureuëng, "Assalamualaikum," "Waalaikumsalam," meuáh desya lôn, lahé batin donya akhirat. Ha, minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Peue seb ngon peugah-peugah nyan? Oh, ha, ngon ilham. Ha, nyan na mangadam na, lheueh tacue kubeue gob saboh beue. Meurumpok beungoh raya, minal aidin wal faidin. Kubeue gob, beue-beue tabloe. Ha. Ha, hase meunan. Meunyoe desya upat gob dan gob ka jiteupeue tanyoe na taupat jih, nyan payah lakée meuáh biet-biet. Payah jak jak peugah. Tapi watée tapeugah hana jiteupeue lé po ilom. Nyan jeuet tataubat lé geutanyoe tapeugah bak Allah. Ha, tapi biet-biet cit taubat dengan benar.